Tempat gue punya kampung. Emang di kampung banyak kiainya, di kampung banyak jawaranya. Rumah gedong rumahnya Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Gue kagak mau tahu ini rumah Belanda, katanya dari mana mau kemana, bang. Kampung ada kampung gua kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung ini kudu permisi, Bang. Kudu permisi, bang. Bang, sebelumnya yang mau ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, mohon maaf kiranya kedatangan ayah bersama rombongan kurang berkenan di hati saudara-saudara, Bang. Bang, kalau Bang Anton bilang, orang tua umpama keramat kalau ngomong jangan suka nyakitin hati. Bang Anton datang dengan segala hormat, mohon diterima, Bang, dengan senang hati. Oh, jadi abang datang jauh-jauh pengen diterima dengan senang hati, bang. Pengen diterima, Bang. Abang kalau manjat jangan sambil lari, buka sepatu potong kukunya. Kalau abang pengen aja datang kemari, gue pengen tahu apa maunya. Oh, jadi abang pengen tahu apa maunya, Bang? Pengen tahu, bang, apa maunya, bang. Emang tuan rumah nggak pada bilangin? Gue pengen lu yang jelasin, bang. Lah, udah pada ganteng begini mesti nanya apa ya, Bang? Bagaimana ente? Sekarang aneh mau nanya. Ente orang sini apa orang kontrakan, Bang? Lah, abang mah nggak usah makin nanya saya orang sini orang kontrakan, bang. Lah, emang apa? Saya masih tetangganya RT. Bang, apa ente yang lagi besan, Bang? Bang, kalau manjat kagak sambil lari pohon jati torin petasan. Bang Anton niat datang kemari, niat hatinya pengen bebesan, Bang. Oh, jadi abang datang jauh-jauh pengen bebesan, bang. Pengen besan, Bang. Abang kagak salah abang beli lemari, tapi sayang tuh lemari kagak ada seribunya. Kagak salah abang datang jauh-jauh kemari, bang, tapi sayang seribu sayang, bang. Itu perawan rezekinya mau nambah kali dah. Kagak lah, Pak. Yang mana, Bang, yang punya ya pengen lihat? Ini, bang, yang punya, bang, udah manjat tadi malam. Lah, ini yang punya, Bang. Ini, bang. Lah, mukanya kayak kerendam formalin, Bang. Bang, dengerin baik-baik, ceruk-ceruk kuburan cilik, kuburan Islam, Bang Anton yang ngajiin. Biar kata tuh perempuan udah ada yang punya, Bang, tapi tetap bakalan dijadiin. Oh, jadi abang nekat pengen jadiin, bang. Bang, tanggung, Bang, pada pulang. Bang, dengerin nih, Bang. Burung nuri terbang ke awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Di sini lu jauh-jauh nyari perawan. Lah, emang di kampung lu nggak ada yang cakep? Barangan amat. Bang, kalau bicara wanita bukannya sombong, bukan takabur, Bang. Ini kemarin Bang Anton 16 wanita pada ngantri sama dia. Ada semua sama dia. Kagak nagih utang, Bang. Yang ngantri, Bang, pada demen sama dia lagi ganteng banget, Bang. Bang, beneran ada apa emang kudu manjat dulu lagi tolong sarungin. Kalau abang pengen hajat, abang beli. Abang beli. Lah, pakai segala mati, Bang, situ aja duluan. Kali abang duluan maunya. Barangan amat, Bang, mending belati pegang di tangan daripada mesi sarungin. Mending mati di satu rombongan, Bang, daripada nih hajat yang urungin. Oh, jadi lantaran satu tahun abang bela-belaan mati di satu rombongan, Bang. Lantaran perawan, Bang, masih nenek-nenek. Nenek-nenek. Bang, berin atap emang kudu manjat pisau belati tolong sarungin. Kalau abang pengen hajat, abang pilih mati, abang urung. Waduh, Bang. Mending belati pegang di tangan pada mesi sarungin, Bang. Mending mati di satu rombongan, Bang, daripada nih hajat yang urungin, Bang. Orang abang bilang mati-mati, Bang. Lah, iya, Bang, bawa berkat jangan gerasak gerusuk, kuku mencakar garuk sepatu. Kalau abang kepengen masuk, abang bongkar dulu ini namanya palang pintu, Bang. Yang mana, Bang, yang namanya palang pintu? Pintu, Bang, masuk palang kereta. Bang, anak monyet nyariin kutu, Bang. Bang, kita dikatain monyet sama dia, Bang. Ini, Bang. Habis pagi-pagi ngeliat anak monyet mukanya mirip lo. Bang, anak monyet nyariin kutu biar nggak nangkring di atas bahu. Jangan kata palang pintu, Bang. Mesin giling yang gecek jadi tahu. Mananya apa, Bang? Bang, ayo mas siapin aja Indomie pakai telur tapi jangan pakai cabai, Bang. Takut ini, Bro. Lu makan apa mau jualan? Bang, yatim piatu tolong dibesuk ngajinya rajin taat sholatnya. Ini palang pintu kau gak bakalan izin abang masuk sebelum abang penuhin persyaratannya. Oh, jadi kalau mau dapetin perawan kampung sini kuda ada syaratnya, Bang? Di sini, Bang, jangan kata perawan, Bang. Nenek-nenek juga ada syaratnya. Lu mau, Bang? Kagak, Bang. Emang apa? Neneknya masih sakit, Bang. Lagi. Bang, kalau yatim piatu rajin sholatnya, udah barang tentu manjur doanya. Kalau palang pintu yang minta syaratnya, Bang, ayo pengen tahu apa maunya. Oh, jadi abang pengen tahu apa maunya, Bang? Pengen tahu, Abang Bang. dengerin baik-baik, Bang. Kuda lumping dari Tangerang ke Dibing Mata, jarum menantu, pasang kuping abang biar terang-terang, abang bongkar dulu meja bayar satu persatu. Oh, Kagak, Bang. Syaratnya cukup lahi, Bang. Satu kali, Bang. Bang, siapa kayak juga nggak bakal mundur, Bang. Kenapa abang kagak mau mundur? Lah, bagaimana kalau mundur banyak rombongan besan, bego. Baru jawabannya. Benar. Bang, kalau ibarat berkelahi sebagai simbol keberanian, Bang. Kalau Bang Anton bilang, Bang, ikan bawal di pinggir kali, terpaksa Bang Anton beli. Kalau memang musuh ada pantang dia buat lari, Bang. Bang Bintang sawan-awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan, Bang? Nih, centengnya Bang Anton bakal hadepin satu persatu. Oh, jadi abang tantangin sama jagoan sini, Bang. Tantangin, Bang, daripada aneh piringin, makan lagi urusannya. Kalau begitu lu maju, Tong. Kita maju. Maju. Nah. Eh bang, lu tahu dalamnya rawa, lu pasti tahu Kalismanan. Lalu mau tahu namanya jawara? Nih lu lihat gua sedikit punya mainan. Mundur bang. Bang ini bukan asal-asalan. Banyak jago yang mati pelan-pelan. Iya. Cukup. Udah Oh bang, ini baru kumbangnya bang, belum buahnya bang. Emang ngorok kubo. Sembarangan aja. Bang, kalau bang buahnya dibikinnya bang. Bang, ayam jago ditusuk belati. Belau lurus jalannya, banyak jago yang mati nih, gue tahu kasih tahu justru. Bang, yang banyak-banyak tapi contek lagi. Ya ulangan kali. Bang, mau cekekin saya aja bang lawan. Ya, lawan dah. Bang, lantaran dia belajar silat bang, kiai, preman pada takut semua bang sama dia. Oh, saking ilmunya tinggi bang. Bang, bukan emang kiai sama preman adiknya dia. Bang, asal abang tahu juga nih bang, centengnya bang Anton kemarin di rumah Jakarta bang, kebakaran 3 rumah dia doang yang selamat. Oh, dia sakti bang. Nah, kagak emang jeng bakar. Bang, tadi bang, kecil-kecil si batu akik kelapa puan di rumah gedong. Lantas bang. Kata kecil nih bocah lelaki, banyak perempuan sini yang kita gendong. Wah, kali. Bang, nih lu dengerin bang, jero-jero ditancepin berdirinya jadi pagar. Bang, jero-jero ditancepin berdirinya jadi pagar. Boro-boro mau ngadepin muka lu aja jember. Bang, bukan, lawan itu bang udah mulut kan ngomong hidung begini. Bang, kalau tiba waktu juar ambil kain jangan sampai kotor. Lu di luar lu boleh jalan mesor, kalau di sini lu body. Jelas dong, udah kalau anda jangan main ngoceh mulu. Peci merah di dalam batu lu marah gua pukul. Bang, ulang tahun. Pantesan tadi nenek-nenek bang mau ulang tahun mainnya dia kali bang. Ayo bang. Lu gimana sih pakai kalah? Dia jago bang. Bang, jalan-jalan ke pasar rumput, pulangnya mampir ke Kramat Jati. Bang, lu kalau bikin gua takut, mending lu panggil temen siap mati. Bang, saya kalau mau siap mati bang, pacar gua masih banyak. Pacar diomongin. Bang, kalau gua datang tolong dijemput, kalau gua pulang tolong diantar. Gua kayak jalan gua bang. Jalan gua teman gua bang. Kalau gua datang tolong dijemput, kalau gua pulang tolong diantar. Kalau gua nih hari udah kena ribut satu kampung, palanya gua bikin pada muter. Oh, ini kali ya. Bang, gua bukannya sombong, bukannya takabur. Kemarin batu gua pegang meleleh bang. Lalu pegang batu kali bang, batu es. Bang. Sekarang lu panggil cangcing bapak lu sama guru silat lu bang. Ribut. Gua kagak minjem duit bang. Bocah. Sama gua aja sama dia emang isu. Lah masih main enggak 1000. Bang, lu datang siapa yang ngundang? Lu di mari siapa yang nyambut? Bang, sekarang tinggal pilih. Mau jatuh tentang bikin pala lu nyangkut. Bang. Bang, undur-undur anting-anting lu mundur gua banding. Bang, ikan jamu ikan betok, lu maju gua ketok. Jalan-jalan ke kampung rawa beli puni taruh di nampan. Bang, ini namanya jawara. Jawara bang. Lihat mukanya gua tetep ojek depan bang. Bang, sekarang itu bikin gua kopi pahit, tapi jangan sekali-sekali lu belain. Lah bang, jangan sampai 1 menit nih, lu bakalan gua kalahin. Buset. Jago sendiri apa semua tega lu bang. Mana lagi bang jago Masih bang? banyak bang nih jagonya bang. Maju bang. Lah ini bang jago mukanya bosangit gini bang. Kita maju bang. Maju dah. Eh pulang kagak lu? Goga. Lu pulang. Goga sakit Bilangin sama juragan lu. Mau ngapain lu? Jangan deketin mantan gua. Iya. Lalu mah dodol dia mah uli. Yang penting sekarang lu pulang. Goga. Lah kalau kagak pulang, biar gue yang pulang. Goblok. Bayar. Eh bang, kenal ini bang. Namanya Bewok bang. Panas kepanasan bang, hujan hujanan. Oh dia sakti bang. Dia nyari gelas aqua bang. Bayangin, kalau lu bisa sombong bang, gua bisa sombong. Kenapa lo? Nih kalau baju gua buka 13 jahitan bang. Buset, lu bacok. Bacok lu. Bukan bang, ucus budung. Makanya. Eh bang, jangan suka mainin alang-alang karena alang-alang panas juga. Mending lu cuci kaki lu pulang daripada bini lu jadi janda. Emang apa? Kita kena adiknya dia. Lalu bagaimana sih kan jelek-jelek bina bang Iparno? Iya, Lah, Nah, lah bukan begitu bang, sekarang udah nggak main saudaraan bang, yang Emang apa? duit. Waduh bang. Bang, silaturahmi bukan sekedar lebaran, tapi penuh dengan kesadaran. Ini hari kalau menang bukan jadi ukuran, tapi kita jalin kesadaran. Lalu bang Iqbal, Jangan kan lu guru gua kemarin dibohongin. Ya. Bang, tembolok tali menjangan ikan bawal di pasar Kuitang. Lanjut bang. Di golok jangan berpanjangan, mendingan lu jual tuh buat beli utang. Ya, golok gua cakep-cakep begini bang. Katanya suruh buat beli kudang bang. Emang Kali beli baik. kudang lo. Ya belum bang. Bagaimana? Eh bang, ini golok bukan sembarang golok. Eh ini golok dari Cibatu. Waktu ngasah pada tanggal 1. Eh lu kalau ngomong jangan gerata guru, tak pala lu gua jepit di pintu. Ya, udah lu beda gua takut. Bang, hari-hari warnanya hitam, di hari kita berantem. Eh bang, nenek-nenek makan daun saga. Ini lu jaga. Golok bang. Lu pakai ilmu yang semalam, gua nggak pakai doa. Lu ambil bijinya, lu copotin ya. Gua tambah bijinya. Gua ntar gantungan kunci. 3 kali. Golok gua dicolong bang. Ambil lagi bang. Ambil. Ya, diambil. Bang lagi bang. Balik lagi baik bang itu golok perasaan. Makanya lu bego banget. Lagi lu golok, lu colong golok-golok gua ya Emang pulang apa lagi golok? dia. Udah giring kali. Udah giring bang. Darah. Lagi bang nih. Ayo. Emang kakinya keserimpet. Bang, bang, pelan-pelan bang, kalau bisa bang, di sebelah ada yang lagi mandi bang. Iya bang. Lu jaga. Bang, bang, udah. Lihat bang, lihat bininya banyak. Bisa Ternyata yang nganterin mantan lo, udah punya bini ngaku-ngaku aja lo. Lah mau bini kedua bang. Bang, gimana bang? Rahasia-rahasianya jago bang udah pada kalah nih bang. Apa masih ada lagi bang syaratnya bang? Bang, ntar dulu bang, kan abang tahu buat cerme jangan diyakinin makan nasinya di kandang kuda. Syarat pertama emang abang udah menuhin, soalnya masih ada syarat yang kedua bang. Oh, jadi syarat kedua bang. Bilangin deh bang. Bang, abang dengerin bebe bang. Pergi nyelawat pakai baju hitam, ngajinya rajin. Pulangnya mampir ke pacar ngaji. Gua akuin emang lu pada bisa berantem, tapi gua pengen denger lu pada bisa ngaji. Oh, jadi syaratnya kudu ngaji nih bang. Ngaji bang. Hitam jadinya uli, ulinya juga kudu dicapein. Eh bertahun-tahun anak kampung lain pas semua pada bisa ngaji bang. Laku yang abang minta, ayo bang. Parkir sini lagi. Bukannya sombong apalagi kita kabur bang. Ini kemarin bang Anton seminggu nggak keluar dari musola bang. Oh, dia belajar ngaji bang. Kagak dia kekunci. Yang ngaji bang mana kekunci. Eh bang, ini Ustaz bukan Ustaz, Ustaz, bang, Ustaz bisa ngomong bang. Wajan. Majuan, majuan, majuan. Thank you. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh bang, gimana bang? Ini yang baru ngaji semalam bang, apalagi ngaji 2 bulan bang. Makanya kalau abang mau bang, saya datang aja bang tiap hari Jumat jam 12. Oh, diajarin ngaji bang. Ya kagak jagain sendal kan sholat Jumat. Bang, gimana bang? Rasa-rasanya juga jagoan udah pada kalah bang. Soal ngaji, udah ayo ladenin bang. Apa ayo kita rombongan udah pada boleh masuk nih bang? Cukup gaul bang, rasa-rasanya kagak sia-sia ayo bersama sama abang. Soal berantem abang bisa, soal ngaji abang jago. Ayo cuma bisa bilang bang, buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu turun tinggi. Ayo bangga teramat bangga, manggil kayak Anton Maya. Ahlan wa sahlan.